Bon apremidi, nou prezant en leskiz pour sa lenteripsyon, ti pe eksperyans en pti problenm teknik ki nou'n kapab rektifye. Alors, nou rekonmans bilten avek bann gran tit. Ansyen Prezidan Ramkalawan in donn sa ki in dekrir konman en leklersisman o size son laranzman sekirite e osi size transpor ki gouvernman i met a son dispozisyon konman en ansyen Prezidan. SRC i dir ki i swiv zis lalwa taks pour okenn kliyan e non pa rekomandasyon sorti dan okenn lofis politik. Bann ansyen travayer lakonpannyen Sea Harvest ti kot Tribinal Lanplwa bomaten pour ekout ka ki zot in mete kont propriyeter sa lakonpannyen. Bann detay sa bilten aprezan. Ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan in donn leklersisman o size laranzman pour son sekirite. Msye Ramkalawan ti pe koz dan konferans lapres bomaten e in dir ki i pa vre ki son bodyguard in ganny arete. Napa okenn mon bodyguard ki'n ganny arete, ki an detansyon e ki pe fer fas avek en court martial, en military court martial. Absoliman fo. Tou mon bann dimoun i ankor avek mwan. Sa ki'n arive, zot in deside pour zot met en fo lakizasyon kont enn mon bodyguard, Wayne Emmanuel. Zot in fer li vin anler Camp Belo pour zot ziz li. E zot in dir li, son lakizasyon se ki in harass en dimoun, konmsi in fer vyolans. Letan in eksplik zot ki pou dir pa li, i totalman fo, e ki zot in rekonnet ki pou dir pa li, case in fini lanmenm. Me selman, zot in al lo en lot nivo. Zot in dir li, zot pe lo son status, in met sa mo atansyon. E ki sa i en lofans militer. Li, i pa'n aksepte sa, e zot in dir avek li, zot pe tir li otour mwan, pour zot transfer li kot Coast Guard. Sa garson, son kontra avek militer i sipoze fini nenport ler, alors in deside, parski in fini war lapant ki keksoz pe ale, in deside pour li pa renouvle son kontra avek militer. Me an plis ki sa, li Wayne, i ti sipoze ganny promosyon dan sa dernyen group promosyon ki'n donnen, e zot pa'n donn li son promosyon, ki montre ou en lenzistis. I annan en diferans ant sentry avek bodyguard personnel. Ou pa kapab dir mwan lekel ki pou vin mon bodyguard personnel. Sa i annan en relasyon spesyal. Sa pa ou ki swazir. E mwan mon anvi met sa kler. Se pa Prezidan Herminie ki pou dir mwan lekel bodyguard ki pou mars avek mwan partou kot mon ale, lekel bodyguard ki pou konn tou mon mouvman, tou mon progranm, ki zour ki mon pe al Praslin, ki zour ki mon pe al Anse Royale, ki zour ki mon pe al asiste en lanterman. Sa i pa akseptab e mwan personnelman, mon pa aksepte sa. Dezyenm pwen ki Msye Ramkalawan ti aborde, se sa kestyon transpor. I dir ki ti annan laranzman ki Prezidan Herminie ti'n agree konmkwa ki i kontinyen servi sa transpor avek nimero S6. Me de semenn pase, keksoz ti sanze ler i ti ganny demande pour retourn sa transpor S6 pour fer servis lo la, e ki antretan li, Msye Ramkalawan, ava ganny en transpor tanporer, en Jeep RAV4. Transpor in reste en semenn avek zot. Mon pa konnen kote dan Sesel ki servicing lo en transpor i pran en semenn. Sa mon trouv vreman drol. Me aprezan, Dokter Herminie, letan in koze dan son press conference, in dir, non, ti senp, zis mon pou vini pour fer sa servicing, e apre pou rann li transpor, ti pou donn li en transpor tanporer, in refize. Wi, mon'n refize. E se la kot sa ki Dokter Herminie i dir, avek sa ki Jennifer Vale i dir, i kontrarye. Sa transpor S6 pe ganny garde pour vin dan fleet Prezidan Herminie. E ki mwan, zot pou donn mwan en RAV4 dezyenm men. Ki zot pe dir? Enn i dir en keksoz, lot i dir en lot keksoz. E ozordi mon anvi dir avek medya, mwan, mon pa pe pran okenn transpor avek State House. Sa RAV4, zot ava kit zot RAV4, zot S6, zot ava kit zot S6. Mwan, mon deza annan en transpor, mon ava servi mon transpor. Alors, mwan, mon pa konnen ki zot in mete dan bann transpor, ki zot plan, servicing i pran en semenn pour fer. Look, mon krwar ki nou tou nou pli gran ki sa. Alors, zot bann laranzman transpor, mwan, mon ganny trete dan en diferan fason, napa problenm, nou ava kontinyen rol lo la. Apre ki sa ki paret en dokiman ofisyel sorti lofis ansyen Vis Prezidan Afif pour al kot Komisyoner Zeneral Komisyon Reveni konsernan peyman taks, en serten lakonpannyen SRC in dir ki napa okenn lenstans ki i travay an deor son bann lalwa ki gouvern li, e ki bann demann ouswa rekomandasyon sorti dan okenn lofis politik pa tonm dan son manda. Nou le fer kler pour dir SRC, tou son bann loperasyon i oper dan kad lalwa. Nou pa fer nanryen an deor lalwa. E sa kominike in sorti, nou konnen i la deor. Me anmenmtan nou le fer dimoun konpran pour dir SRC i operate anba lalwa, i operate anba serten prosedir, e i travay, fer en travay baze lo levidans. E i travay endepandan, i pa ekout lord avek okenn lofis politik. Donk sa i enportan pour dimoun konnen. E nou le fer resorti osi ki okenn lofis politik i kapab fer rekomandasyon, si zot oule, me selman nou SRC nou pa ekoute sa bann rekomandasyon, nou pa pran okenn lenstriksyon avek okenn biro politik. Kwa ki pe ganny fer, kwa ki'n ganny fer within SRC pour fer ki okenn dokiman ki mon sipoze i sansib pa sorti dan domenn piblik? SRC, sa nou fer sir ki i pa arive. Nou pa kapab fer komanter ki mannyer sa leak in arive, akoz i pa dan nou responsabilite, nou pa en lorganizasyon ki fer envestigasyon. Sel keksoz ki nou reasir tou taxpayers ki nou annan en seksyon lalwa anba Revenue Administration Act, ki seksyon 11, ki dir klerman ki nou pa kapab fer sorti okenn lenformasyon lo okenn taxpayer. E sa i reste konfidansyel, i reste dan biro SRC, sa bann lenformasyon pa sorti. Donk nou le reasir dimoun pour dir, malgre i annan sa leak ki'n sorti, SRC li menm pa'n swiv okenn rekomandasyon e ki nou kontinyen travay lo sa case bann taxpayers parey i devret ete, e case pe kontinyen parey i devret ete. So, zot pa konnen vreman kote sa leak i sorti? Non, nou pa konnen. Bann ansyen travayer lakonpannyen Sea Harvest ti rasanble kot Tribinal Lanplwa kot Lakour Mazistra bomaten pour kontinyasyon zot zafer kont sa lakonpannyen, pardon. Propriyeter sa lakonpannyen, David Bentley, ti sipoze vin prezant ziz laprev peyman en parti bann benefis ki i dwa dimoun ki'n travay dan sa lakonpannyen, apre ki'n annan prosedir pour fer sa bann dimoun arete travay. Me bomaten, Msye Bentley pa'n vin ankour pour rezon medikal. Alors, ziz in deside pour fer sorti en warant pour li aparet ankour le 16 Fevriye. Antoine Robinson, reprezantan linyon bann ansyen travayer sa lakonpannyen, i dir ki serten dimoun i dan difikilte e pe esper zot konpansasyon. E sitiasyon pour bann travayer i vreman grav, mon kapab dir. Akoz ti annan saler ki ti outstanding, apard zot bann konpansasyon, zot bann lezot benefis. Ki bann travayer pe demande? Zot pe demann zot, i annan apepre 5 mwan saler ki zot pa ti ganny peye, epi zot annan zot bann konpansasyon, zot bann konze, parey letan ou fer ou redundancy. Epi i annan 13yenm mwan saler osi, an de repriz ki pa'n ganny peye. Sa tousala ansanm. Next step i kwa? Next step se nou pou gete ki lakour i fer, le 16 zot in set sa dat, and then nou ava take it from there. Dan volleyball, se lekip Neo Boys ki pe domin lig pour bann lekip zonm premye divizyon. Sanmdi, sa lekip ti fer zot katriyenm viktwar dan otan match, zot katriyenm viktim ti lekip Premium Spikers, kot la Neo Boys ti fer viktwar 3 set lo 1 dan en zoli match dan Palais des Sports. Neo Boys ti'n byen konmanse dan sa match ler zot pran lavans 20 lo 12 kont Spikers, avan ki zot ti ale pour ranport sa premye set 25 lo 17. Me repons Spikers ti vin dan dezyenm set, kot la zot aranz zot kalite zwe e zot ranport sa enn lo sa zoli blok Jerry Lozaique, zot ranporte 25-19. Me apre sa, Neo ti reaziste zot kalite zwe dan trwazyenm set pour zot ranporte 25-22 dan 28 minit. Bann zwer lantrener Rudy Joseph ti'n pran lavans 2 set lo 1 dan sa rankont. E katriyenm set ti desisiv pour Neo pour ranport sa match. La zot pa ti dezapwent zot siporter, kot zot ti pran lavans 11-4. Annefe, domin sa set konpletman pour ranporte 25-14, pour zot fer viktwar 3 set lo 1 kont Premium Spikers e revanz zot defet 3 set lo 0 ki zot ti gannyen dan tournwa Top 4 kont Spikers an Desanm. Alafen match, nou ti ganny reaksyon kaptenn Neo Boys, Corey Toussaint. Nou'n aprann en leson avek Spikers dan Top 4 ki ti arive, ti bat nou 3-0. Ti en pti pe en laont pour nou. Se an menm tan nou'n tir leson ladan. Nou'n dir pour dir nou'n fer fot, bokou fot servis, nou pa'n defann byen. Nou'n al training, nou'n koriz sa bann fot, e sa ki fer nou ganny laviktwar ozordi. E se avek sa enn size ki nou ariv alafen sa enn bilten. Mersi pour swiv e pas en bon larestan lazournen.